Dak mei klangkle achubak amei kedo ke Rongphu Rongling ta chethangthedet. Ke Kongkhari kechetok, Abang lalo article porhi hiden ma pucho, penan kethek atum abang. Freedom of religion. Indians lake Doctor Ambedkar si ketok, jok chinilo constitution ketok ke. Hadak article 25, freedom of religion along article 25 along toklo, 26, 27, 28 along atoklo, lapen 29 pen 30 atoklo. 29 pen 30 abang ke religion anatthu pen keprekjek a culture, a tradition, halake. Seta article 25 pen 28 abang ketokthu abang ke nangli jongsi followers nim aphan kekroi, nim aputhak kachini, lapen alam acho, amutpi, athepi, lahai kethan keron thek, monit aphan isi gyan kipi thek, Arnam pu kapachini thek abangphu atum kekroi lak armu do pote lata isi adhormo selam me. Mate isi adhormo lo pu kehok pon do sorkar pen. Sorkar chot kalilo, methang kekroi ta dokok. Pini Barithe along ta lak isi a-Karbi dokok pute lata Barithe dhormo ta lata kanohok kalilo, Karbi akhei aphan ke. Pini Hemphu anim along ta lak hini bang armu dokok pute lata kanohok kalilo. Lata isi adhormo lo ke. Isi a-Karbi Honghari anim along sitame lak pho bak kekroi dokok pute halata jok akhang un-elo. Athema article si porhe paphrang ni. Itum detpi along ain aron mate aron atang jongsi itum kroidam thekthe, ingsirdam thekthe pote lapu, pine dak mei klangkle achubak amei kedo ke Rongphu Rongling ta chethangthedet. Lasi sankur a-Karbi thek muchot ri muchot theory kethek atum aphan ta arju tame. Lapen practical keklem thek atum aphan ta arju tame. Honghari. Honghari. Lake komane Okhomia alam kali, English alam kali, Urdu kali, Hindi kali, Sanskrit kali. Honghari pu ke pudam abang ke, ho, pirthe kangduk ahut de. Pini pen pirthe kimnak. Langroi langjeng, monit monor, thengpi thengphrang sorjon nak. Apot, rechopi, o songsar rechopi, neke Arnam pharo amei phapo. To, ante, an arat, an adet, an arnam, an arni, an athan, an athili, nalok kepadopo, boha basung kepu. La ne hong chuta hili. Arnam pharo vangpetlo kachingvai chenglo hong. Hong pangkang rap sarlo. Arnam pharo Hemphu Hemthe Kwirthe Arnam an vanglaplo dak. Ani hong along dolo. Hong do dak pen sop vangpetlo ke, o, poli lang ho, po tu. Hai ri sina. Itum kurusar le hai kiri. Siar kikliang ko kurusar aphan hai kiri ke tirim kipi. Tirim si pi itum. Hai kiri lo helo. Laso hai kiri apotsi arloso abang pudunlo, rechopo, nang kroi, nang jongsi ne lam ne lun ne kroi. Songsar pu Arnam, nang jongsi ne lam ne lun nang kroi te mo pirthe kangtang midar kangtang ta. La ne hem along songsar recho ahong pharla alongsi kachingvailo apot mo pirthe kangtang ta hong pu amen ke peprai ri non, lapen hai kiri ta peprai ri non. Mo Karbi Karbak, nangplang thomkep, nangphi thomkep, ove suri, jabor suri, nangchan nangjar sita, Honghai ri abang ke papon kri noi pusi. La sanglang lodep kuru atumsi Honghari pu ke bang. Palodep thek atum ke ove kethom thitang, iphu amen chechine, iphi amen chechine. E-ong amen, inihung amen chechine, Barithe kethok ahut ta bang saran thok ahut ta chechini vangve pute lodep alongsi lang ami, osu hura kai. Lodep aphan arju ampo, lasi lodep abangsi aphu aphi amen puthot than thuji. Lasi hong pen hai kiri ke, isi ke tirim kipi ahut ta hai ridetlo, peng arnam kiri ahut ta hai ridetlo, lata hong alongsi pon. Arnam ethe le ri ta hong pen, nane aroi pen, ajeng pen, chiklo thekplot, arni thekplot, peng le ri ta, dor le ri ta, jat asi amen le ri ta, non damtang an ke hong pen saide, lapen monit atum hong pensi pirthe arnam along chele thui. Hem arlo le me plo ing kali, hem arlo le pivi kali. Ha, hong nai, angtan nai. Lasi kithi ahut ta, kecheng ta hong pensi vanglo, kijut ahut ta hong pensi dam. Lasi Honghai ri nangpo. Karbi akhei ke Honghai ri veklo. Mane Hemphu atum aphan ta Hemphu adhormo pu ta hadak dong bang ko-an tong do ne neli lahai chini un-edetlo. Seta meni kachinidun ateng abang ke Barithe atum ta dolo te mene. Ta isi aro arim lo po mo itum chingvai chingsai bom po lake. Honghari anim heno. Hindu, pine, Hemphu anim heno, Barithe anim heno pu lake monit atum asong si keningje chot, rat atum ningje ke ante. Hala rat atum song le kethe kali, rat si kethe apotsi, rat atum Honghari pulo tangte Honghari lo, Hemphu te Hemphu lo ta, nelitum asong pen ipudam abang ke Honghari lo, athema Facebook news along an dak ke viral along kethek along ta sop ta Honghari, Honghari, Honghari. Son saide. Pe Hemphu ke po atum arnam pharo atum. Hemphu kecho ingdeng krehini do. Ingdeng krehini ta achor belek belek dokoklo. Pene krokri achor, mane ke Hemphu lopeng achor, Hemphu ajut achor, lasi Hemphu belek o, amen ta belek o. Lasi Hemphu ke ama isi kerai abang chot. Hukum kipivek ke nangrai amo de pu, songsar recho si puvek, dak pirthe dam mo, mindar dam mo. Karbi thi-elo, Karbak thi-elo, rai amo, kom amo pu nangketoi songsar recho penang. Lasi hala songsar recho helo, arnam kethe lo, ala helo. Lapen aphi si pirthe than thiri nangplangbomlo. An bel neli pu abang. Non pu netum